Ende sian si Daud, ale debatakku, buasa tung tadi kononmu au. Sabat Daud do akka hata nianggukon sian hatu wauku. Ale debatakku, sai jou do au agian alai dang manghalusi ho. Jala bongin pe dang jupangau hasonangan. Alai na badia do anggoho mahabangsaon aka puji-pujian ni Israel. Mahaposan tu hodo aka opunami pos do roha nasida. Jadi di pado hodo nasida. Tu hodo nasida mangangguhi jadi malua manasida. Mahaposan tu hodo nasida jadi dang tak urak. Alai kea nama yang goau. Dada jolma. Haile soni halak jala pagbilian ni natorop. Sude akan namag ni dau makekele-kelionau di pangangang do babana huhut mangupir-upir. Tu Adonai manian di pasahat asa di palua ibana di pangolu manian ibana ai lomodo rohana mida ibana. Hodo tongo nama nai tau siana puan si papos rohakku mangosop pagot ni dainang. Dung tubu au sai hodo paksigatungakku. Siat butuhan ni dainang dope sai hodo depataku. Una madau-dau ho sianau ai donok dama pagmagaan ai soadong si pagtupak. Ai dihaliangi aka hobo panguge do au jala tohop do aka jonggi basan pangalele au. Aka dipangangang bedo babana do pakau songon babiat panoro. Jala na patungoromon. Durus do wau songon aek pasitik bedo sude holi-holiku ditangging. Songon patis na malala do ate-ateku di bagasan dagiku. Megus do guguku songon ngar-ngar. Jala lohot do dilaku di langit-langit ni pamangaku. Jala tuabuk ni hamatean di papodom ho au. Ala ai dihaliangi aka biang do wau. Luhutan ni aka pagjahat do mangosong yau. Diturai do tangaku do hotothu. Habilangan au do sude hori-horiku maktila bedo yang go nasida midau. Dibagi nasida do aka ulosu madabutodung do nasida taringot tu baju-bajuku. Alai sai unang madau-dau yang go ho ali Adonai paksigatungakku. Hapogani ma mangurupi au. Sepalua ma hosaku siat podang. Sian si siro ni biang hosaku na tak puncung. Sepalua ma au siat baba ni babiat. Jala alusiau magalopot taduk ni aka hobo jalang. Sai jami tahonok kuma gowarmu tuaka haha anggikku. Sai pujioku maho di tongan-tongan ni uria na magluhuti. Puji ma Adonai hamuale akan nama kabiari ibana. Sude pinopang ni si Jakob pasangapun ibana. Jala sude pinopang ni Israel makongmat ibana. Ai dang lea rohana manang magbias-bias mida pagdangola ni nadangol. Jala dang ditabunion bohina magalapon ibana. Jala ditangion do anggukna itu ibana. Ai horo harawani puji-pujaku di tonga-tonga ni huria nariai. Karagokku ma akka baga-bagaku di jodo ni akan nama kabiari bana. Sai manga do sogot akan nadangoli jala butongan. Ikon mamuji Adonai do akan na uso-uso di bana. Sai humisa do roha una saleleng-leleng na. Ingoton ni isi ni liat di poktibion mai. Kami mulak manasida tu Adonai. Jala maksoba tu jolom do sogot sude aka magani pagbegu. Ai Adonai do na punah harajaon jala panggom-gom ni aka pagbegu. Mangan jala maksoba do sogot sude akan nagok na hum di tanah on maksinggang tu jolo na do sogot sude akan na maksikor go di namate gasing. Sayadong do pinopang ni manusia na mangaloi bana. Akan nama neringoti Tuhani do akan nama neringoti Tuhani tu pinopang na sogot. Rodo akas na sida sogot macam itaon hati gogan na tu halak na tubuh muse pabuai bana do pasunhon.